Mama Bunu konse kumena mori. Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Uh, Lero, by 30 June 2026. Dunabanga posti inquiry ya my Sarah Lapkin. Amene ali akazao maremu Major Abdul Lapkin. Chabwe anavala mpango wa yero acha. So interview mije ndabwitsa kwambiri, like zimene zankhudo zizandabwitsa kopya koma ndusowa mayankho ndakusowa komaso like koma I know kuti there must be a reason. Awalo palibe chimene chimachitika popanda chifukwa. Okay, palibe sipadziko apa sipanopa sipazatheka zinthu machitika popanda chifukwa, sizimatheka opa muno posi. Loko zamona munthu wakhati pene pake apa kusekerera kana kumwetulira, sizingatheke kuti wangomwetulira popanda chifukwa, sizingatheke. Pali chifukwa, pali chifukwa yeye imene akusekerera kapena kumwetulira, pali chifukwa. Kaya chifukwa chake chikhaja kuti kamune mutu wake sukuyenda ndi chifukwa, kaya ndo amisala ndi chifukwa abe chino chocho, but there must be a reason. Okay, wazamuna munthu akulira sekulira yani palibe basi, kulira yani palibe basi, ndinu basi nthawi zino mangolira basi popanda chifukwa. Sizimatheka, sizitheka zimene, sizingatheka. There must be a reason. Pamene okhala chifukwa. Ine nkhani ya Abdul Lapkin imene pali zifukwa, pali chifukwa chabati chifukwa ife ndamene sizichidziwa koma chifukwa. I don't know, kachifukwa chikhoza kachifukwa. Guys, inu mungoganiza munthu kanyingo kamene kumamuuza mkazi wake kuti amwene muofesi mwanga ufuadikire bwinobwino ndichonse zimene sizikufunikira nditere chifukwa zioneka zoti basi pompano ndifa. Anayi ndi chifukwa pamene amapita ku South Korea kuchita nina kuti akule walire yanga musunge, muli zinthu zofunikira amene kutheka sindikabwerakonso amaterotu. Pali zifukwa pamene pacha zinapezera nabwerako kubwera ndithu kubwerera koma ndisiya ku South Africa kumene makaona malemu Lucius Panda kumene kuti kumana kazo zile izi nzake ulendo wake sizili bwino komwe likhoza kuyamba ndife. Pali zifukwa mutena uziyani basi uzazindikira kusogoloko. Munthu achoka ku South Africa kuti wafika ku Malawi, ndi bwinobwino amuuza mkazi wake okay izi ndatengera kuti izakuti ndrama zakuti mawa ndipita kuchani kunkhatabe kumaliro akasambala koma kutheka sindikabwerako nde muzapatsirano akewo. Muthandauza chani muzazindikira kusogoloko. Akwakulo, are you telling me kuti nthawi yonseyi like amango yankhula? No, pakwena okhala zifukwa. Trust me, sizingatheke. Iyo chifukwa chilichonse mungaperekezo, chifukwa chilichonse chimene chingakhalepocho koma pakwena okhala chifukwa chikwena kuti chipezeke. You understand? Chabwino. Akupite mpaka na mkazi uja kunyanyala kukwiya chifukwa kuti munthu wankhola zinthu zoti sakutanthauzira koma zikuonesa zoti munthuyu akukafa. You understand? Ari driver sakwendesa ndigamira ndiye ndisandeka
gamba tondikasiya ku airport konko ndifuna ndikuteteze iweyo. Pali zifukwa chabwino kubwereraso akulu ndipaseni passport yanga. Kodi unkhada beko kupaka passport? Musafuse mafuso ambiri, ndipaseni passport yo. Passport iyi ndi mune muzadziwa pene ndakhalapo. Muzadziwira passport iyi. Pali zifukwa. Pali zifukwa. Sizingatheke kuti angoyankha zimenezo. Wallet yanu bwanji? Wallet wallet hayi. Wallet uyifuna pompanopa uyifuna wallet. Muli zinzofunikira kwambiri. Haura. Okay, chabwino. Anyamuka. Ngozi yachitika. Okay? Zapeza kuti mu wallet muja munali ID ya unzika, munali khadi la mazimu. Okay? Zimene zozo zimene zimafunikira kwambiri kuti apange death certificate yawo. Chifukwa kupanda zimene zozo sanakapanga death certificate. Bari pamene akazama zindi kuti munthu chamati ifunikira chifukwa cha izizi. And kujenu ku area 30 akazatapita ukatenga zinthu zawo, like zinthu zawo za amuna awo. Chimene chipeza chabwino bwino ndi passport. Koma phone, sim card, zose zochoka zose. Kwa passport yabwino bwino. Okay. Anapita ku South Korea kuja abwera bwinobwino kumano ulendo wonso amaoka ulendo wonso unaliso amapenekeraso kuti sangabwereso atha kupeza kuti muna mazizi wakakulu. There must be a reason pakuno khazi fuwa. Anyway, abwirira komano okay, zonse zachitika bwinobwino, not bwinobwino because inali ngozi. Komano akuluakulu ili nzopwetekesa mutu, to be honest, nzopwetekesa mutu kwambiri. It's like zina zakeso zimene like umauzidwa koma sumamvetsetsa, koma ukumvetsa sopano zachitika komano sukudziwa bese chifukwabe. Koma zina zikungopanga sensi pang'ono. Zinthu zoopsa kulako. Chabwino. Tiyeni tibwere kumaliro. Akuti no nkhope, osaona nkhope. Komanso kugwiranso kumankha ngati chinyamanyama chopanda mafupa. Sana aone, sana sambise, komanso autopsy sinayendepo, sana eze. Like weza kuti mwakuti. Okay, anyway. Koma kuti palibe amene afunsidwa kuti tiyeze for you anango banga request ya kuti ife asalamu timayika maufulu yet. Koma mpaka akuti amayi wakuti ifeyo siluzosoka nale omweyo. Like, something akuluakulu pakuyenera khazi fukwa pavute pasavute. Koma maubongo I don't know kuti zingende bwanji, koma maubongo pakuyenera kufufuzidwa kwambiri pamenepo kuti chifukwa chake chino chani chili chonsecho koma chipezeke, chifukwa chipezeke. Okay, kachina chifukwa chokhuza ndi kuti mina chidziwitso cha uzimu. Okay, ena amakhala ndi chidziwitso cha uzimu ili kuti ndikukafa. Okay, kaya okay, china khala kuti chifukwa chimene chocho, koma chifukwa chimene ndi chifukwabe. You understand what I mean?
pakhalibe chifukwa abe penepo. You understand? Pakhalibe chifukwa. Kaya amadziwa china chake. I mean, koma chifukwa chikhalepo chipezekepo, chifukwa chipezekepo. Okay? Koma ridziwa bani kuti chimwena china cha uzimu. Ngati panali bikena kake. I don't know. I don't care. Kuti chifukwa chanchurana koma kukana kukhachifukwa. So much, my cameras.